kang iayon man sa satong pamibi ang mga minasunod na intentions. Thanksgiving in honor of Our Lady of Peña Francia, offered by Sheila Chavez. Thanksgiving offered by the following: San Antonio Diagnostic Laboratory Incorporated, Attorney and Mrs. Epifanio Maria Terbio Jr. and family, Carla Rica Fabol, Mia Marianne and Cleo Eliazar. Petitions. Special petition for Ruby Antonio. Petition for healing and fast recovery of Raquel Cedo. For the safe operation and recovery of Ramon, offered by Marabilia family. Marabilia Elazar family. For the safe operation and recovery of Ramon Marabilio, offered by Eliazar family. And para man sa kapaingaluang kang mga minasunod na kalag, Monsignor Romulo Vergara, Nonito, Jennifer, Aster, Sinaida, Andres, Rosario, Asin Roque.
Liwat, marhay na aga sa indo mga tugan. Ngunyan, iyan enot na aldaw ni Misa de Aguinaldo. Ang Misa de Aguinaldo ipinagsasalebrar sa mga simbahan sa Pilipinas sa laog ng siyam na aldaw bago ang Pasko. Pinupunan ang novenaryo sa petsa 16 sa 24 nin Disyembre. Ini ginigibusan na sa Pilipinas. Ninhuli ta ini sarong regalo na itinao kan Santo Papa Beato Innocentes XI para sa mga Pilipino na buot magtalupo sa pagtubod kay Kristo na namundag na paratubos. Sa paagi kan sarong dekreto kan 1682 na aprobahan ang Misa de Aguinaldo sa Pilipinas. Sa laog kan siyam na aldaw, sa paagi kan Misa de Aguinaldo, makapag-andam man kita sa selebrasyon nin Pasko na may balaog nin pagbabagong buhay. Ang satuyang celebrante ngunyan, iyo po si Reverendo Padre Francis Tordilla. Matindog na po sa pagpoon. Sa ngaran ka na asin Aki, asin Espiritu Santo. Amen. An kagurangnan, mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Susuluan ang enot na kandila ni Mr. and Mrs. Jochen and Mirna Alanis and family. Ang enot na kandila simbolo kan kaugmahan
na sa tong namumutan, mantang kita nagahalad sa datong kansatong para tubos. Enot na aldaw, pamibi, kaguranan niya mong Diyos, tabangi kaming makapag-andam para sa pagdatong ni Kristo. An Emmanuel, Diyos na uya sa muyang hade, sa muyang hukom. Lugod, abutan niya kami na nagahalat, asin maugma sa malodok na pagpamaibi. Ini hinahagad mi huli kay Jesucristong kagurangnan nyamo, sa imong aki nakaiba mo asin ni Espiritu Santo, nabubuhay asin nagahade, Diyos sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Amen. Mga tugang, sa tuya ng akoon an sa to mga kasalan, tanganing magkakanig o kita magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo asin sa kapabayaan. Sala ako, makuring sala ako. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na mga anghel asin santo, asin sa indo mga tugang, na ako ipamibi sa kagurangnan ng Diyos. Maherak malugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawada ang sa to mga kasaalan, tarawang kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Sa Diyos sa kaitaasan, asin sa daga katuninungan, sa mga taong marahay ang buo.
mamibi kita. Kagurangnan Dios, tuguti na ibahan kami kan sa imong daing kapagalan na grasya, tuguti na mangenot asin ngapit magsunod sa mo. Tanganing kasaro ni Santa Maria Virgen, kami na nagmamaot kan pagdatong kan sa imong aki, maanduyugan kan sa imong pagkamuot. Uli kay Jesu Kristo ang kagurangnan nyamo sa imong aki, na kay bamong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Dios, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturhiya kan tataramon. Sa enot na babasahon, ipinapahayag ni Propeta Isaías na ang nagigibo nin matanos, babalsan nin kaugmahan. Siring man, ang nagiging maimbod sa pag-utop kan Sabat, mag-aako nin bendisyon hali sa kagurangnan. Himateon yato ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaías. Siring ang sabi kan kagurangnan, otoba ang katanosan, giboha ang kasuriputan, taharanina ang sakong pagliligtas, maabot na asinan sakong kasuriputan ihahayag na. Paladan ang tao na nagigibo kaini, asin ang aki ni Adan na nagkakabit digdi, nag-uutob kan Sabath, likay sa paglapastangan, nagbabantay kan sa diring kamot, laban sa paggibo nin anuman na maraot. Dai magsabi ang dayuhan nakibali sa kagurangnan, isusuhay ta isusuhay ako kan kagurangnan sa iyang banwaan. Ang mga dayuhan na nakikisumaro sa kagurangnan, tanganing maglingkod sa iya, tanganing mamuot sa ngaran kan kagurangnan, asin maginyang surugoon. Ang gabos na nag-utob kan Sabath na mayong paglapastangan, asin nagkakabit sa sakong tipan, dadarahon ko sinda sa bukid kong banal, asin papaugmahon ko sa harong nin pamibi. An sa indang mga tinutong na atang asin mga sakripisyo, maaako ko sa sakong altar. Taan sa kong harong, aapodon na harong nin pamibi kan gabos na banwaan. Olay kan kagurangnan Diyos na nagtitipon kan mga wararak nin Israel. May titipunon pa ako sa iya. Iba pa ang mga natipon na sa iya. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. O Diyos, ang gabos na nasyon mag-umaw sa imo. O Diyos, sa gabos na nasyon, mag-umaw sa imo. Kaugayan kita kang Diyos asin bendisyonan, paliwanagon niya sa sato an sa iyang lalawgon, na maaraman sa bilog na daga an sa imong dalan. O Diyos, ang gabos na nasyon, mag-umaw sa imo. Mag-ugma asin magkurahaw ang mga kataohan, tahinuhukuman mo ang kinaban sa kasuripotan, hinuhukaman mo ang banwaan sa katanosan, asin ang kataohan sa daga inaan tabayanan. O Diyos, ang gabos na nasyon, mag-umaw sa imo. Ang daga nagtao kan sa iyang bunga, bendisyonan kita kan Diyos na satong Diyos, bendisyonan kita kang Diyos, matakot sa iya, ang gabos na puro kandaga. O Diyos, ang gabos na nasyon, mag-umaw sa imo. Matindog na po kita sa paginanyog kang marhay nga bareta.
An kagurangnan, mapas sa Indo. asin sa imong espiritu. Pagbasa kan banal na ebanghelyo susuk ki San Juan. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Kamo nagpasugo ki Juan, asin siya nagsaksi sa katotohanan. Ako day nagkakaipon na saksihan nin tao. Alagad sinasabi ko initanganin kamo makaligtas. Siya si lamparang nagkukurab na naglalaad. Asin kamo naguyon magugma na dikit na oras sa iyang liwanag. Alagad ako igwanin saksi na urog ki Juan. Ang mga gibo na itinaos ako kanama tangani kong hamanon. Iniman sa ng mga gibong ginigibo ko, nagsasaksi dapit sa ko na sinugo ako kanama. Mga tugang ang marahay na bareta nin sutong kagurangnan. Pag-umaw sa imo Kristo. Ato ka po. Marahay na aga sa indo mga tugang. Marhay na agaman po, Father. Pakipudot na lang kang kataid nindo kung nagtutong ka pa o nagtuturog. Lalo na ta, homilia na. Ang satuyang pagmatang-amay ngunya na aga, pagpuon giraray kan tradisyonal na aginaldo mass or sometimes sinasabi nilang simbang gabi. Pero bago pa kita nakaabot digdi sa simbahan, igwanang nagbukas kang pintuan kan simbahan, igwanang nagpailaw sa simbahan, igwanang naamay na magandam kan mga gamit sa misa, o kaya tibaad igwanang nagandam na pamahawan bago ka mo naghali. Ang tinampo, malinig na, ang mga basura, kinuana, ang mga nurses na nag-duty, pauruli na. In short, kadakol nang naghiriro bago pa kita nagmata. Kaya kung feeling nindo, amay-amay ka mo, mas may amay pang nagmata sa saindo. As in, pinapasalamatan niya to ang gabos na mga taong ini. Palakpakan po niya to sila gabos. Kabali na ang security guard na nagbukas kang gate as in nagpapaparking sa satuya dyan sa may patio. Mga tugang, ang pastoral thrust kan satuyang archdiocese ngunya na maabot na taon o pinuunan niya ito ngunya na Disyembre, iyo ang partisipasyon. Kaya sa taon na ini, maawat niya itong pasalamatan enot ang mga laiko na padagos na naglilingkod sa simbahan. Daing saysay ang samuyang ministeryo bilang mga padi, kung mayo po kamo gabos, kamong mga laiko na padagos na nagbubutwa digdi sa simbahan, padagos na naglilingkod. Like, for example, mayo ning choir. Imagine kung mayo kitang choir mo niyan, lalo kitang tuturong kaon. Kung mayo ang mga lay ministers, ang mga lectors, at man iba-ibang organisasyon, na matikunikan ako naging kura paroko for the first time, and pagkaswerte ko ninhulita, ang enot na pagiging kura ko, pandemic. Pandemic, pastor ka, pero mayo kaning karnero. Takot magluwas, takot magserbe, pinagbabawalan kang gobyerno, as in, mayo ni basically ang simbahan sarado, kaya may live streaming kita. Imagine kung ang satuyang parokya, siring ka ini, puro na lang naka-live stream. Puro na lang nasa telebisyon ang satuyang partisipasyon. But then again, ang presensya kanilang bang saro digdi padagos na nag-iinspirar sa samuya, sa salambang saro sa satuya na magpadagos na maglingkod. As in, yun ang paglingkod na sinasabi ni Jesus
sa satuyang ebanghelyo ngunyan. Si Juan, kinumpara niya sa lamparang nagkukurab na naglalaad. Ang pag-andam asin ang paglingkod ni Juan Bautista sa pagdatong kan Mesiyas, siring kaini, sarong lampara na nagkukurab. Bakong spotlight, bakong disco light, ginagamit pa man ang disco light, bakong strobe light, bakong flood lamp, kundi lamparang nagkukurab. Pagpuon kan Santa Misa, nagsulo kita kan saro sa mga kandilang ini. Ini ang style man ni Father Ipe. Pero magayon hulita, sinisimbolo ang lamparang nagkukurab. Bakong makasuriaw, bakong pasalihon, bakong magarbo, kundi simpleng laad na nagkukurab, na naglalaad, nagtataong ilaw, asin nagtataong init. Ang sanctuary lamp, siring man kaini, ang ilaw na nagsisimbolo na presente ang mahal na Diyos sa satuyang simbahan. Simple lang, naglalaad, nagkukurab. Asin iyo man ini ang hinahagad sa satuya ngunyan kan satuyang kagurangnan na maging modelo niya to si Juan Bautista. Dahil takaipuhan ang kadakol na rekorida, kadakol na ikot-ikot, kundi ang constant presence kan lambang saro sa satuya. Kadakol baga kitang reklamo sa satuyang gobyerno, kadakol kitang reklamo sa satuyang mga leader, sabi ta, tama na, sobra na, baguhan na. Pero day pwedeng magdanay kita sa kaanggutan. At the end of the day, mamatamang giraray kita, matrabaho, mabayad buwis. Asin malimos, pag-abot, pagkolekta, padagos ang buhay, naglalaad, nagkukurab man giraray kita. Ang pagmatang-amay nindungon yan mga tugang, sarong halimbawa kaini. Apisar kan mga kasakitan sa buhay, apisar kan kawaranin paglaom sa satuyang banwaan, you show up. Yaong kamo didi sa simbahan, namimipi, nagpapasalamat sa mahal na Diyos sa regalo nin buhay, sa regalo nin pamilya, sa regalo nin komunidad. Asin sa hiling ko, urog na mas makapangyarihan ang pagpasalamat kaysa sa kaanggutan. Katama man na kinakaipuan maanggut kita sa injustisyang nangyayari sa satuya. Tama man na maanggut kita sa mga leader niya to na mga pasaway. Pero at the end of the day, dahil kinakaipuan matapos sa kaanggutan. Kadakol manggirari kitang dapat ipagpasalamat. Ipagpasalamat niya to ang presensya nin mahal na Diyos sa satuyang buhay. And kung maglalaag kita ning logbook araw-aldaw, I'm sure sa taong igwang pagtubod na hararom, mas dakul manggiraray ang blessings kesa sa mga karatan na nangyayari sa satuyang buhay. Ini ang imbitasyon sa satuya mga tugang na hilingon ang mga lampara na nagkukurab sa satuyang simbahan, sa satuyang gobyerno, sa satuyang araw-aldaw na buhay. Sisay ang mga taong padagos na nagtataong paglaom sa satuya. Ining mga simpleng nagtatrabaho sa palibot niya to, araw katong ping-mention ko, bago pa kita nag-abot digdi, dakol ng mga taong danay na naglilingkod. Kung mayo sinda, kung mayo ang driver kang jeep na nagdara sa satuya digdi, mayo ang parapadyak o ang driver kang motorsiklo, masasakitan kitang magdigdi sa simbahan. And it's all because of their constant presence that things go on smoothly in our lives.
ang mga katabang sa harong, ang padagos na naglilingkod sa satuya, silently, alagad yaon pirmi. Kaya, sabi nga ni Ken, mga tugang, kang influencer, know your why. Know your why. Ano tayaon ako digdi amay na amay? Haputon niya to. What is our why in our lives? Sabi ni Simon Sinek, ang binabakal kang mga taong produkto, bako man actually produkto itself or produkto alone. Sometimes people buy because of the why, ang kadahilanan, ang advokasya kan mga nagpapabakal na mga kompanya. And I hope when people see us coming to church, kan mahiling kan mga taong padagos kitang nagsisimba asin nagpapamibi sa kagurangnan, padagos kitang naglilingkod sa manlain-lain na organisasyon, mahiling ninda ang why kan lambang saro sa satuya. Ay, padagos pa man pala naglilingkod ang mga kaibahan ko digdi. Pwede pa man pala maglingkod ng maugma kesa sa anggot. Pwede man pala maglingkod na maugma sa pagmati. All because of these people who constantly show up every day in the church, in our offices, in our government. Pasalamatan niya ito sinda, asin siring man kita man, arog ni Juan Bautista, padagos na maglaad, magkurab, asin ipahiling ang satuyang why, kung taano kita naglilingkod. Kiisay kita naglilingkod. Amen. Si Juan Bautista duminatong bilang saksi na nagpapahayag kan ilaw, mantang nag-aandam kita sa pagdatong kan ilaw, hagadon ta sa Ama na himateon ang satuyang mga pamibi. Sa lambang pag-arang ang satuyang sabihon, kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang lambang membro kan simbahan sa kinaban, magpuka asin magandam sa pagdatong ni Kristo. Ipamibiin niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga banwaan na bakong matanos na pinapadusahan asin inaapi, mataawanin kan talingkasan kan mga lideres nin mga nasyon. Ipamibiin niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing siring kay San Juan, magkanigo kitang maging makatubod-tubod na mga saksi ni Jesus. Ipamibiin niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nagagabatan sa buhay, urong na ang mga nagmumundo, asin nagahelang, makamati kan kaugmahan kang advento. Ipamibiin niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga paratubod na gadan, magugma sa buhay na daing kasagoran, sa langit no nakahadean, ipamibiin niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Amang makakamahan, an sa imong pagkaherak daing katapusan, ang mga nagugutom pinabasog mo nin mga marahay na bagay, tukdoy kaming dusay na mabuhay, susog sa imong pagkabuhay. Huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ang liturhiya kan Eucharistia.
Magpamibi kamo mga tugang, tanganing ang sako asinan sa indong atang, maako man lugod kan Dios amang makakamahan. Akoon manlugod kang kagurangnan, an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kambilog niyang banal na simbahan. O Dios, na samuyang kusog, sa imo yaon ang samong paglahom nin kaligtasan, sa samuyang pagdulot kay ining mga atang, baguhaan sa imong kaugmahan, sa samuyang kaladman, asin gibuha kaming buhay na sakripisyo nin pag-omaw. Huli kay Kristo, na samong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Itaas ang mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan saen, magpapasalamat kami sa imo kagurangnan. Banal na Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, huligi Kristo na samong kagurangnan. Ihinaharubay siya sa hula kan gabos na propeta, dinara sa pupunan kan inang virhen sa day masabing pagkamot, ipinahayag ni Juan ang sa iyang pag-abot asin itinukdo kan siya yaona. Ipinapasabong niya sa mo na maugmang mag-andam para sa misteryo kan sa iyang pagkamundag, tanganing maabtan kaming nagpupuka sa pamibi asin nag-uugma sa iyang kaumawan. Kaya kaiba kan mga anghel asin arkanghel, kaiba kan mga trono asin dominasyon, asin kaiba kan gabos na mga langit non na hukbo, nagaawit kami kan himno kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi. Kagurangnan, ikananggad an banal, burabod ning gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanala kan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginahawak asing dugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Kan siya sa rugarin niyang buot, pinasaloiban sa kod sa pasyon, nagkuha siya nin tinapay asin pagpasalamat, binaak ini, asin itinao sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamo gabos, asin magkakan ka ini, ta ini an sa kuyang hawak na idutulot para sa indo. Siring man, pakapamanggi, pagkuan niya manin kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinao sa sayang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamo gabos, asin mag-inom ka ini, ta inian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay na tipan, napapabuloson para sa indo, asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini paggibuhon indo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod.
Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis ning kaligtasan. Nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamot kay bakan sa mong papa na si Leon, asin kan sa mong obispo si Rex Andrew, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin an gabos na mga gadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimimbi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Virhen na inaakan Diyos, ni San Jose na sa iyang mabinion na agom, kan mga banal na mga apostol, asin gabos na mga santo, na kaidtupan na kapagayagaya sa imo. Magkanigong maging kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw, asin magpamuraway sa imo siringman, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakaman, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Matindog po. Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos no na kaugalian, nangangahas kitang magsabi. Agawa kami sa gabos na maraot na mimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo an katuninongan. Tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami naghahalat, kan maugmang paglaom asin pagdatong, kan samong paraligtas na si Hesu Kristo. See
Hesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostol, katuninongan iwinawalat ko sa indo, ang sakong katuninongan itinatao ko sa indo. Hare, paghilinga ang samong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkanigwa na siya mapatuninong, asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay, asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangnan, danay na mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarawan kamo kan katuninongan ni Kristo. Maluhod. Uya ang kordero kan Diyos, uya ang nagpapara kan mga kasaalan kan kinaban, paladan ang mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag mauumayan.
Matindog po. Mamibi kita. O Diyos, sa mong inako sa tataramon asin sakramento, siya na ang pagdatong maurop na hinaharubay ni Juan Bautista. Sa presensya kan Kristo sa kaibahan mi, baaguhaan sa muyang buhay, asin tawan sa mo an kusog buot na hiharubay sa kinaaban na haranina an sa imong kahadean. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Salve Regina. Misericordiae, vita dulcedo, et spes nostra salve. A te clamamus, exules filii Hevae, a te suspiramus, gementes et flentes, in hoc lacrimarum vale. Eia ergo, advocata nostra, ilos tuos, misericordes oculos, ad nos converte. Et Iesum, benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende. O clemens, o pia, O dulcis Vero Maria, ora pro nobis Sancta Dei Genitrix, o digni efficiamur promissionibus Christi, oremus omnipotens sempiterni Deus, qui gloriosa Virginis Matris Maria corpus et animam, ut dignum Filii Tui habitaculum efficim mereretur, Spiritus Sancto cooperante preparasti, daut cuius commemoratione letamur, eus pia intercessione ab stantibus malis, et a morte perpetua liberemur, per eundem Christum Dominum nostrum. Amen. Matukango na po para sa makapirang anunsyo. Enot, magkakaiwa po kita in second collection. Ang kantidad na sa itong itatao tabang para sa mga programa kan mga jóvenes para sa Archdiocesan Youth Ministry asin Episcopal Commission on Youth. Ini itatao sa opisina kan ekonomo sa residensya kang Arsobispo. Ikadua, ang parokya nag-iimpitar sa mga young professionals or young adults, edad 23 to hanggang 49 anyos, na magpartisipar sa sarong pagtiripon sa maabot na Enero 24, 2026. Ini gigibuhon sa Archbishop Alberto Hall, digdi sa parokya. Kamautan kang nasabing aktibidad, ang magtaon nin tabang espiritual, asin oportunidad sa mga young adults na nagmamawot na magkaigwaning grupo na maibanhan digdi sa parokya para sa saindang pagtalubo bilang sarong individual. Ikatulo, sa ngaran po kan sa tuyang Kora Paroko, asin kan Parish Pastoral and Finance Councils, buot ko pong pasalamatan ang gabos na nagpartisipar niyan sa enot na aldaw kan sa tong Misa Aguinaldo. Salamat sa mga altar servers, lector, asin commentator, lay Eucharistic ministers, asin collectors, sa saindang partisipasyon sa laok kan misa.
Siring man sa Peña Francia and Couples for Christ Choir sa saindang pag-awit sa liturhiya. Ang pasasalamat man sa pamilya ni Mr. Joachim and Mrs. Mirna Alades sa pagsulo kang kandila sa enot na aldaw kan satong Misa de Aguinaldo. Asin urok sa gabos ki Reverendo Padre Francis Tordilla, Rector kang Holy Rosary Minor Seminary, ang satuyang Celebrante Mayor asin Predicador. Ikaapat, pagkatapos kan misa, igwa sa luwas, sa patio kan simbahan, nindikit na painit, pagkape asin pagoto para sa mga nagsirimba. Salamat sa Parish Colping Family, Our Lady of Peña Francia Healing Ministry, Olfem, asin Apostleship of Prayer Association sa pag-sponsor kan sa tong pagkakanunya na aga. Matindog na po para sa huring bendisyon. Ang kagurangnan, mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. magduko sa pagbendisyon, ang makakamhan asin mahera ko na Diyos, na ang pagdatong kan bugtong niyang aki, tinutubod nindo sa nakaaging panahon, asin hinahalat sa maabot na panahon, magbendisyon sa Indo, sa liwanag kan sa iyang pagdatong, asin magpayaman sa Indo, sa iyang bendisyon. Amen. Sa dalagan kan buhay ngunyan, gibuhon niya kamong pusog sa pagtubod, nag-uugma sa paglaom, asin nakakahimo sa pagkamot. Amen. Nakamong nag-uugma sa maimbod na buot, sa pagdatong kan satong paratubos, susog sa laman, payamanon sa mga balao kan buhay na daing tapos, sa panahon na magdatong siya sa iyang kadakulaan. Amen. Asin ang bendisyon kan Diyos na makakamhan an Ama, asin Aki, asin Espiritu Santo maghilig, asin magdanay sa Indo, sagkod paman. Amen. Tapos na ang misa, lakaw sa pagbalangibog kang marahay na bareta. Salamat sa Diyos. Viva la Virgen! Viva!